Кругом, куда ни кинешь взгляд. Чи нӕ зыдта Ирыстоны ацы зарӕггӕнӕджы хӕрзконд, хӕрзуынд, рӕсугъд ӕмӕ фӕлмӕн хъӕлӕсы хицау. Арӕх-иу йӕ зарджытӕ азӕлдысты Цӕгат Ирыстоны радио ӕмӕ телеуынынады. Нӕ республикӕйы адӕмон артист Аскер Махмудов райгуырд Узбекистаны. Каст фӕци Мӕскуыйы Гнесины номыл музыкалон скъола, сси эстрадон артист. Уыцы азты ӕрыгон Аскеры арӕх фенӕн уыд телевизион равдыстыты «Шире круг», «Утренняя почта», «С песней по жизни». Ӕстайӕм азты архайдта зындгонд артисттӕ Кобзон, Толкунова, Лещенко, Магомаев, Антонов ӕмӕ Высоцкиимӕ иумӕйаг концертон программӕты. Хӕрзӕрыгонӕй ссыд нӕ горӕтмӕ. Курдиатджын зарӕггӕнӕгыл адӕмы цӕст хӕцын райдыдта республикон стыр концертты, нӕ телеуынынады ӕмӕ радиойы. Дыууын авдаздзыдӕй Аскер сси нӕ республикӕйы сгуыхт артист, фӕстӕдӕр та адӕмон артист. Нӕ республикӕйы адӕмон артист Аскер Махмудов арӕх куыста ирон композитортӕ Цӕрионти Резван, Плиты Христофор, Махъоты Ацӕмӕз ӕмӕ Кокайты Барисимӕ. Город мой Орджоникидзе. Кӕмдӕр ирон лӕппутӕ зарынц Маленький джигит, Мадина ӕмӕ ма бирӕ Аскеры зарджытӕ фыст ӕрцыдысты пленкӕмӕ. Хистӕр фӕлтӕр хорз хъуыды кӕнынц, Цӕгат Ирыстоны телеуынынады кинонывты дӕр Аскер кӕй архайдта. Фирмӕ «Мелодия» та Аскерӕн рауагъта аст пластинкӕйы. Фӕстаг 20 азы Аскер Сочийы цард. Арӕх зӕгъынц мысыд Ирыстон, Дзӕуджыхъӕу. Йе нӕниздзинад фӕцудыдта ӕмӕ, хъыгагӕн, фарон йӕ цардӕй ахицӕн. Абон нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй о размӕ хӕссӕм Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Аскер Махмудовы зарджытӕй иу. Город мой, Орджоникидзе, невозможно не влюбиться. Не встречал я краше города, чем ты. Словно лебедь белый город под крылом синеют горы, Как красив с тобой полет моей мечты. Словно лебедь белый город под крылом синеют горы, Как красив с тобой полет моей мечты. В город мой, Орджоникидзе, невозможно не влюбиться. Приезжай и навсегда полюбишь ты. Наши парки и проспекты, терек наш, В стихах воспеты наших девушек, прекрасных, как цветы. Наших девушек прекрасных, как цветы. Город мой, Орджоникидзе, невозможно не влюбиться. Здесь верны любви и дружбе навсегда. Здесь тепло сердец горячих для добра, А это значит, будет жизнь всегда, как песня молода. Здесь тепло сердец горячих для добра, А это значит, будет жизнь всегда, как песня молода.